Gus tá goibh cóir is mé se ón P agus siúd é Leabhar-mheas agus an leabhar bheith go bhascing inniu ná Maidhc Abú le PD Lenín agus siúd an dara leabhar sa tra. Agus a rís eile tá plúta sách cosú leis an géad leabhar tá siad i géirí scútar a ceannach agus bhíon scéimeann agus planana éagsúla acu a depanarthú a rís turca go tháinig go héir an sílim go bhfuil le mé beganí ná hús an leabhar. Bhfuil tú cínte a bhaid go dtigann tú an cuairm a tarmh ar sa dhead le Mike agus iirecht bhug de imní na glóir é ina bhór. Fág fúine é dhearbhaigh Mike. Tá mé de bheith an airfort ar trí, mar amíonn tú féin anráin tá le casa ar Netán atá teacht ó Lúndan ag 293 agus fáilte rih an dochtúr Caisibis. Agus in 1960 a fáilte an leabhar. Agus a rís deile tá Mike agus a chóirde rachmasacha a cruga hart a géirí airgad a bhaile óir scútar. Níl sé seo cho seanaimseir céanna leis an leabhar eile ach fós tá ráil an seoirta ag ná an agus catar le ná rud amháin níos ag an leabhar seo an leabhar ribh ach go bunúsach bí na buachlaí den rudí spéisiúil ar fád agus dé deirta leis an gáin. Well, deadfás a ceapar é dhéanamh nuair aigen agus sin éon cinál dearchatá sa leabhar mar sin dáméach tá spríán tá luas an han sin go mórlumm ach tá sé cinelín as alt le smaointeoireacht na éanamh stáilm. Ach sin é Maidhc Abú PD Lenín le PD Lenín. Bhfuil sé cosúla Just William? Níl sé cosúla Just William sin rud a dúrach faoi ag an nám. Ní dólam bhfuil sé go cosúla sin le Just William. nó beidir go gaid Just William a léamh a ríist eile. Peiscéil é sin éon méid weimse faoi láthair tá gá leabhar eile sa trá. Beidir go danhaigh si sin dom agus beidir go bléiméid tuaid. Slán tá mína chuirde.